Tips ketika anak batuk tanpa keluar duit banyak. Ini cukup sediakan bawang putih dan minyak telon. Pertama, bawang putihnya dipanggang dulu di api kecil lalu ditutup. Setelah agak lenyek, agak masak dia dari panggangan, lalu dicampur dengan minyak telon. Setelah itu dihancurkan, dilenyap-lenyap. Setelah itu masukkan minyak telon ya. Pokoknya secukupnya saja. Nah, kayak seperti aku ini tapi kulitnya dibuang. Terus nanti setelah itu bisa langsung dimasukkan, bisa langsung dibalur di tubuh balita atau bayi. Ini untuk bayi minimal 6 bulan ya. Dibalurkan di perut, di dada, di lengan.